Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws, tam sim no txog 2019 lawm, cov ntxhais nyob rau 2019 mus rau 2020 no, lawv mas dag li dag, dag li dag xwb. Lawv tias lawv nyiam thiab hlub thiab nco koj tshaj plaws, tiam sis yog nco koj pob nyiaj xwb mog. Tag nrho cov phooj ywg sawv daws, yog hais tias koj mus txog ntua ntawm tus hluas nkauj ntawd yog tias koj tsis muaj nyiaj, ces nws yeej saib koj yeej tsis muaj nqis thiab tsis muaj txim txiaj rau nws. Yog hais tias koj rhu hlo ib pob nyiaj tawm plaws los, ces nws luag ntxhi li no rau koj. Yog hais tias koj tsis rhu hlo koj pob nyiaj tawm los ces, yog tias koj ua neeg pluag xwb ces nws yeej tsis nyiam koj li mog. Thiab tsis tas li ntawd na, nws muab koj ntxiag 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 thaum twg koj nyiaj tag nrho, koj khaub fuam hlo, ces thaum ntawd ces nws lo lus hlub koj thiab nco koj ces tu nrho lawm ne. Ua li ntawd cov hluas nkauj nyob rau xab maim niam no, nws coj nws lub siab phem lim hiam. Yog li ntawd, cov tib neeg uas muaj poj niam nyob rau xab maim niam no, nws yuav tsum tau xyuam xim. Tsis tas li ntawd, cov tub hluas, nws mus tham nws tsis muaj nyiaj, ces cov hluas nkauj ntawd twb tsis nyiam cov tub hluas thiab. Cov hluas nkauj ntawd tsuas yog siv lub sij hawm sau ntawv rau hauv Facebook rau cov es tib neeg muaj poj niam uas nws muaj lub cuab lub yig, es nws muaj nyiaj, nws txawj mus khwv nyiaj, nws muaj nyiaj, ces tuaj txog cov hluas nkauj ntawd thiaj nyiam nws xwb. Dhau qhov ntawd lawm peb cov tub hluas yeej tsis muaj ib txhiab nyiaj. Peb cov tub hluas mus tham hluas nkauj ces tsuas muaj nyiaj yuav roj tsheb mus tham hluas nkauj xwb, coj tsis tau hluas nkauj mus noj fawm, coj hluas nkauj mus noj mov, coj mus haus npias haus dej haus cawv. Peb tub hluas ces ua tsis tau li ntawd. Ces nyob rau xab maim niam no ces cov hluas nkauj muaj 15 16 xyoo ne, lawv yeej tsis nyiam peb, lawv tsuas mus nyiam lawv cov thaub laus ne, muaj nyiaj ne, dlag lawv cov thaub laus nyiaj, dlag npias haus, dlag nyiaj siv, dlag npav xov tooj, ua ub ua no ne. Tam sim no peb ua neej nyob, kuv mas ntxub tshaj plaws cov hluas nkauj zoo li ntawd, tiam sis twb ua tsis tau li cas li. Kuv xav hais tias peb cov tub hluas no txhob tu siab thiab, peb yuav tsum rau siab khwv nyiaj khwv txiaj mus npaj yus lub neej, es txhob coj yus cov nyiaj no coj mus liab ntej hluas nkauj. Ua tsaug. Lub neej nim no txawv tag lawm tiag, thaum ub txawj ntse mas sawv daws thiab, nim no txawj ntse yog tsis muaj nyiaj, teb chaws yeej saib koj tsis tsim txiaj. Muaj ib zoo li tus me hluas nkauj, tag cov hluas nraug koj zoo nraug dhau, tab sis yog koj tsis muaj nyiaj ntau, ces koj twb tsis tij cov thaub laus. Txawm zoo nraug ntxiag thiab yuav ntse tshaj, yog tsis muaj nyiaj tsis tau ua nab, kev kawm tsis paub yog nyiaj puv hnab, tawm rooj lawv hu ua nab txiv pab. Thaum ub cov laus lo lus qub qub, nyiaj txiag nim yuav tsis tau kev hlub, xyov yog txiaj txhais los yog paj lug. Nim no nyiaj txiag yuav tau du lug. Txawm zoo nraug ntxiag thiab yuav ntse tshaj, yog tsis muaj nyiaj tsis tau ua nab. kev kawm tsis paub yog nyiaj puv hnab. Tawm roob lawv hu ua nab txiv pab.